Ase idayo ndifuna kuti ndikulandire makamaka mu studio muno kuti tikhale ndi conversation in as far as music industry, Malawian music industry is concerned. Zambiri zikuchitika komano mwina kuyambirira tingoyamba ngonera kuti iweyo as an artist music industry ku Malawi ukuiona bwanji in general. Okay, as for me music industry ndikuionera ndikuona kuti yopanga improve kwambiri kutengeraso mene nalili kale ndi pano pazikusiyana kwambiri, big gap kwambiri. Mimi nina zimezi chokuti wabeza kuti upcoming wabeza kuti kwantaya ojepa okha abeza kulangali mu yabongi zambiri mbili rengi example balo Yesu sana rengi entire ya Italy kwambiri wabeza kuti apa baphukira kwambiri in a short period of time wabeza kuti alipena pa liver ili pali pose. Okay jabwino, so ndifuna so ndikambe nkhani yonera kuti nkatika na music industry mombo pamene tukamba kuti music industry ikukula timaonanso ndithu pamakhala ndithu timakukula na kuwiri kutatu anyamalala ni B nthawi zina zake akandane pansana pabwereka beef koma kwambiri ndi hip hop tikhoza kubwera mbuyo pang'ono makamaka zaka zingapo zapitaza amene ali apa kanyengo apa kanthawi akhoza kundikhulupirira kuti kunali beef apa kati pa JB komanso Tigreen lomwe komanso Tigreen physics komanso physics so mabifa na ndithu ndi magays ena ake. Ndikufuna kuti weyo ngati artist ufotokozereni komanso anthu osamene akuti apa kati pa kuti beef imathandiza bwanji music industry. Ufotokoza kwathu kuno ku Malawi komanso ukhoza kupita kunja kumene mwina ukhoza khaso ni ma reference awiri atatu amene adachitikapo. Beef ni motala kwende chinthu chapo amire besides kuti talengera kwende chimu chanchanje komano kulengera music industry ndi imakawiri tienayo chimene ndazimeze chokuti talengera mbuyo tenge mbuyo taimene kulali beef ya kaida ndina mabilingani beef nyimbo zinkachita kukoma kuti mwachita unaona kuti adulusalidiro mwachita odiga kuti adulusalidiro kuti akaida yankha nga mabilinganya kuti chani so imakhala kuti kama khala I think ndika spice music industry for anthu tonse timakhala kumvesera kuti lero linde kugwa chani okay ndeno waweza kuti music industry wakakumule beef chimabeka addition komanso ma praise kwa artists amakhala ambiri. For example so kunja mene mnaona pakati pa panali beef imene nali ya Kendrick ninda and Drake inajema kwambiri mwezo unapana kaguri vanaibe beef pakati pawo bwezi kuti hip hop mene kujaku ikadali stack pamozi kwa kuti anaita kasadakasa besa kuti munthu japakatenga ma gram 5 ifo ja beef imene yata ibena beef imene jena kanga kuti no yambusa so mwezo ne beef ikadali kuti chimaonesa so kuti chimapanga boost munthu kuti afike pena ba ifo kuna makanete makuti Nelson ndiwine. Okay, talking of beef takamba kuti beef imapanga boost music industry kumano tete bwe mbali ya munthu amene beef isuta amene ndi onse beef lingati ndeyo by the end of the day bakufunika babezeka wina aka amene waija beef ija ndi wina aka amene wafoka kwa munthu amene wafoka music industry imakhaso kuti ikunchitira ma favor kapena makhala kuti basi zake zathira bomba wakazi kuchitira ma favor suku zake zimakhala thira bomba mono zimangotengera kuti nthawi yoziboosta iweyoyo uzipanga hando bwanji chifukwa kuti ndamene anthu amakhakuti akonda chimene chinthu chimene chabwaniza kuja chifukwa kuti akusitota nacho akupweteka nacho chinthu chicha pa beef. So wakamba nkhani ya beef and wapangalire nkhani ya Kendrick Lamar komanso Drake. Beef tikapita kwa America kuja makamaka beef zimeza khazi kuchitikapo zimathera gunshot pana ndizina zambiri beef simango kuthera mu studio moka tizidi beef simalimbikisa violence kuti apart from kupanga boost music industry simalimbikisa ka chinthu kodabwisa kena kake ka kwa chinyamata mwina tizibifana tizimenyana for even tikapita kujani ku Jamaica taona ndithu vibes katero anakathera ndende nkhani zake zimachokera kuma beef kuti mpaka anazingidwa mlandu kuti anapha munthu pathera kundende beef tizitenga bwanji kuti chisakhale chinthu chobweresa violence. Okay, beef tizitenga ndi part of motivation samaitenga ngati kuti mu violence mbola for ega mu part ya violence ndikuti kusogoza nguli kwambiri so situpanga za music mwezo chifukwa kuti beef minimum is with a beef ndiyo kuti mukakuti mukusinthana mawu muzera mu nyimbo usari muzikanga kuti mutesana zida beef sikusinthana manja kamena zipolopo sizimene zonse zaweza kuti anthu ambiri pano pa kunja kuja kuvutika tolenga so example ya Drake nindani
da gula 4K tray yakina yangiboyaje ankalimbana kuzera mu nyimbo zinachoka mu nyimbo zabisa kuzapira kuti kuombeana paka no pano wina ali kudende so ine nangusanga ni maona kuti beef ditenge ngati part of motivation osati for beef bayo kasi simulandu si climb suri mwa makhaura ophwanya malamulo kumano beef ija mukaitengera ku next step yona kuti mpaka na mafika pogawana manja mafika na poomberana I think kumene boma loni mabwera kuti ayi kungo beef ana mu nyimbo nzapopo simulandu simungasumirane koma kufika nomponera kuti no muombera munthu makhano maphwanyano lamulo la jani la dziko so mwina tisana malizitse talking of beef recently kwa khawa ndithu kukuchitika ziwiri zitatu mwina tayambire ponera kuti IKK anapita ku podcast ina sitichula dzina kumene kundithu anaponya ndithu ma jabs ake kwa toast komanso kwambiri imapita kwa stressa pali zambiri zimene zinayankhulidwa zoti sizipanga analyze papa koma ndikungofuna kuti iweyo makamaka unikire ka beef kamene kaka kuti iwe ukaona kuti kanali ka necessary kuti mpaka nazifike kuti IKK kumonena stress kuti akasale kama mandira ku banki kuja ngoti sika kama kwa na value ya mpamba mene yandikape whatever tizidi music industry moimbano ndimene zimachitikira kuti zimaina zikhala choncho zilezi just wangulengira kuti part of entertainment anthu likondi fati nakondwa mukondo basi fati naona so serious anavaya so nayo kaponya so machaps ake post so nayo kamoto pa Twitter ndio zimene zakhala kuti bizazi kuna jamba kupanga na image pa internet koma mwina ombala amajeza aso mezi makhalira kumano ndimezi makhalira kumano so artist inali yese kuti awena kupanga nawo pangufunika bene yake kuti fanga pakati patinaona ndi twice jize ndi gata unakomanso ndithu kumano ino zinthu zichazoti zima bebesa majeza kumano mina tikupita kumapeto kweni anthu akhoza kumanda pakuti kodi mkulu amene akufotokoza za music industry akufotokoza ngati ndani tifuna kuti iwe uzifotokoze iwe ngati iwe kuti iwe ndi ndani fo kuoneka kuti ukutsata kukamba za beef ya ku America Kendrick Lamar ndi Drake whatever knowledge uli nayo ndiwe ndani ine ndikudziwa ndifake ndakuita nawo mwamuna ngotheka anthu ena amene akuti pakadali pano sakudziwa kuti kodi conversation imene tukambirana pano tukambirana ndi ndani okay ineyo ndi Raygori under music group as streamers Merriman 4 ineyo singane kuti ndina artist kuti wa dance yanjanja ai kumano ndina artist global artist nimacho kuti ndina global artist fika kuti maika china chili chose ondifuna tabeza kuti takasija pa Google pa Spotify pa YouTube pa TikTok pa FB Raygori and okay ndikuti magays akupange follow kumene kukomanso mwina nkutheka kuti ndi project imene ikubwera kusogoloko mwina kungo wapanga heads up magays kuti exactly mabando musungetu fa kugwatu fa afunika mvere kuti atamena kufotokoza flow yonjiwa akufotokoza ngini yonjiwa amatani kweni koma ine ndikuzowa kuti ndi artist chifukwa ndakubweretsa pano kuti tikambe nkhani yokhuza ndi music industry chifukwa ndi zimene uli nazo experience so wafotokoza kuti oyimba and ndikhulupira kuti nyimbo yako kamazatuluka tizakhale kuti tizabwera spompano tizakhale so uzibwera kuti zikhale ndi ma conversation makamaka mu music industry ene mistake ene mbola kwatuka nyimbo tizipanga leti nyimbo pano kuti kwatuka tu nyimbo iyi uyona bwanji ngati oyimba nazo famu za Mr Beef so nanga sita kamba lima panga boost music industry ndi ife tufuna so khemo zimwe anthu panga spice up music industry so inuyo ndine pano tizikhala ndi majeza awawa kaya pa wiki kandi pa mwezi whenever tikuona kuti it is necessary kuti tikhale ndi conversation okhuza ndi music industry ine chachikulu ndikwambikire kuti unabwera tizakuitana kuti ase tabwera tikhale ndi macheza mwina kutheka kuti ulini mawako omaliza tangoyepula koma tizikhale tikulowa mu detail ngini ngati zizi kuti tizifotokoza tizolowa kunja kuja ndikuzukuta kuimba wina kuti iwe umamuona bwanji Eminem yo umamuona bwanji Kumalawi kunoku wakula kuti umamuona bwanji kuti tizithaso ndithu kuona kuti tipita patali ngotani so mawako omaliza tisana take program okay mawako omaliza sakuani mama ndio kuti fana ngoziwisa anthu kuti pa 28 March mendudusa video yanga yaliti my first video sina jambo video ina iliyose mu yamba ndiyo akonzekere video yivene iyi chifukwa akuona kuti gaya ngini pano ndakaone kuti nyimbo soka gaya kamina nyimbo ikakugaya asitikane lero azikachaja azajaja okay ndazakaseje pa YouTube ndayiko da DZ tabwe inenda kunyadira until next time tingoti makumanonse kumene muliko azikoma